Що ти повідаєш? Золочівський замок десь за цим принципом побудований: наріжні вежі оборонні і насипний вал, який іде з середини. Я там не був, але в нас вежі дещо інакші. Я був в Золочеві, гарно знаю, але я тут ще там не був. Але вже бачу, що там насипний є вал. Давай. Ну, там вежа для одного воїна. З якого року то є в Ватку? Де ми тепер? Ну, як говорити, коли то, ну, фортифікаційна споруда є побудована, ну, то хіба часів турецько-австрійських. Ну, то 16 століття, напевно, десь так. Ну, праві десь і так буде. Може бути, скорше зачато будування і пізніше скінчено. Але що є найцікавіше, що маєме іще таку споруду, іще єден вид такої фортифікаційної будови в Україні. І недалеко від Львова, в місті Золочеві, є такий районний центр, і гнеска там ся знаходить філія Львівської картинної галереї. І суть ті ж такі оборонні вали з такими ровами і наріжні вежі, котрі оборонні, і насипні вали, тоті, що ми видиме, ту йдуть по мурах. Видиш? І так ми ся здає, що то єден архітектор будував, і не пам'ятам його назвиска. О, але знам, що такі є, суть дві будови. І то ми ся здає, що пан Біг поміг гнески бити на другій будові, котра є в Новім Саді. І то є барз цікаво. То ми зараз зайдеме там всередину і будеме виділи, як там насипані суть тоти. Ото треба було раніше починати фотку робити, так? Але їх тут є, то ся лишило з Другої світової війни, а може і з Першої. То ми ся здає, що з Першої світової війни. Także tu byli Austriaky i Turky. Тут через Стріляли через Дунай до них. Не знам, чи стріляли, чи знали, що ту будуть до них стріляти, як ту прийдуть. Є насипні вали. I ovaj, taj utisak od tada, eto, na sreću, ti si pre mene poznao, jel da? Odmah. Poznao. Ja sam malo sačekao par minuta dok nisam ukapirao, jel? Так. І правдиво скопірував і впізнав мене. А я маю надзвичайно милу приємність, та це в мене взагалі вже 10-та радість від цієї поїздки, що Бог мені подарував зустріч з Бачо, моїм давнім приятелем, з яким ми працювали на симпозіумі скульптури в Камені, в Одесі, на Гагарінському плато, над морем. Турбаза, tu je bilo. Турбаза. Коли то було? Це був 9-й. 89-й, 88-й. 20 років тому. 20, О, Боже, 20 років. 20 років, і ви впізнали? 20 років. Ну, а чого 20 років? Ну, та що ж? 20 років. 20 років. Tako bilo. Так? Тепер 20 років. Prošlo već. Так, прошло. І ще не пройшло. Ні, бо то буде літом, літом, в липні буде, в липні, юли. Juli, avgust. Юли, в юлі буде 20 років. Da, dobro. A Fedoruk Vasilij, А, Василь Федорук. Kontakt neki, nešto. Мам контакт, він в Америці, але в прешлім році быв єм з ним на симпозіумі в Україні. Ja? Dakle, na internet. Масури Тодору, работи, да, мой син, скулптор, он є тамо, друга єдна филозофия скулпторска. Он млад, завршио назад 3 године академию. Скоро 3 роки скінчив академию. Беоґрадску? 3 години. Нови Сад. Скоро 3 роки в Новому Саду. А што в Новому А я Саді є сам академия? Є. Є, є. Така чорна борода була. Било, било кад. Било. Сила. Та, тоже там борода була. Де борода? А я з бородом був. Бороду мав. Єст. Имам я фотке, знаш. Маш? Чи нє? Не, я нечу, я не смем да пиєм и не замерите, не смем. Я ся допоминам, я пиєм чай. Минути. Ну, хвої таким. А де бачив? Ну, пане Владе, пане Владе, ще раз вішайте, будь ласка. І це є оберіг, який є символом охорони дому, домашнього вогнища і родинного щастя. Ну, можна говорити дуже багато, але це є ваше. І ще потримай, і ще потримай. Так. Дякую. Дуже, дуже. Казала, що я сама. Так, так, але то є. Ну добре, але потім сушити як на вогні? На диму, на зимнім диму, на холоднім диму. Скільки часу вчиняти? 2 тижні. То ся сушить 2 тижні. Там є фокус. А у вас нормальний футбол? Це американський футбол. Ну, а це що? Футбол у вас. Ну, такі ж. Та паприка на холодному диму теж. Це сире м'ясо. Сире м'ясо, ну, сира ковбаса. Ковбаса то інша. Я заступаю місто Новий Сад перед судом. І то теж на холодному диму. Випадку заспівати не лемківську пісню, а пісню, яка загалом розказує про тих людей, які дуже багато в цьому житті роблять. І чиї діла позначаються кожного дня добрим, гарним слідом на цій землі. І навіть коли десь в далекому майбутньому тих людей вже не буде, про них пам'ятатимуть мільйони. Тому що свій слід вони залишили на цій землі дуже і дуже добрий. Душею чую, а серцем бачу, що добрий слід на землі позначу, де народився, озвусь до світу, щоб дарувати серцям привіти, де народився, озвусь до світу, щоб дарувати слова привіту. Ходжу гаями, лечу степами, де дід і прадід мужньо ступали, де хоч у грозах та визрів колос, до волі кликав Шевченка голос, де хоч у грозах та визрів колос, до волі кликав Шевченка голос. Світ сонце над житнім полем, і перші вірші писались болем. Душею чую, а серцем бачу, тож добрий слід на землі позначиш. Душею чую, а серцем бачу, тож добрий слід на землі позначиш. То для вас. Є мікрофон, є треба, який має глас. Мама дозволила. Треба ту Йонку, вона могла. Зараз Віка знайде, так. Мене тут попросили ще для наших патріархів родини подарувати пісню про матір. Ага, за мацер пісня. Ай, да чуємо. Посіяла мати літа свої, літочка, жито, прибрала планету, послала стежками споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо? Сполохано кинулись діти. Куди ж ви, бабусю? Онуки біжать до воріт. Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як ж, та що ж це ви, мамо? Сполохано кинулись діти. А хто ж нас, бабусю, у сни поведе по казках? Та я ж вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля, змахнула рукою, злетіли увесь Браво, серелемківську. Ну, а що Браво. Не завершувати на сумній ноті. Маш сильні органи. Пісня лемківська, яка мені страшенно подобається, я її ще не співала ніколи на сцені, я її тільки готую, ну, але сподіваюся, вона вийде. Ну, і я, по назві вона дуже подібна до назви вашого фестивалю. Червена ружичка квитне з яра, а ти, мій Янічку, спозирай на ня. Спозирай же, шумні, ой, шугаєчку мій, як ружа заквитне, будеш ти мій. Спозирай же, шумні, ой, шугаєчку мій, як ружа заквитне, будеш ти мій. Ой, ви, шибеники, што робите? За велькі пінязі ся жените. Не дбате про милость, ой, ани про любость, лем аби сте мали пінязів дост. Не дбате про милость, ани про любость, лем аби сте мали пінязів дост. Червена ружичка квитне з яра, а ти, мій Янічку, спозирай на ня. Спозирай же, шумні, ой, шугаєчку мій, як ружа заквитне, будеш ти мій. Спозирай же, шумні, ой, шугаєчку мій, як ружа заквитне, будеш ти мій. Віка, чи то є народна пісня лемківська, чи то є написана? Народна. Стара, так? Мала. Де ти її нашла? В антології. Направду? Перший раз чую. Матросик Байко? Так. Там багато, там є добре вивчає. Ні, але слова, Ні, ну, то слова таке. Зауважень немає. Та ви що? Перший раз. Перший раз. За все ж критикуєте, на ці слова ви Так, ага, ні, я так собі Ні, то значить, зерно впало в добрий ґрунт. Перше подувало. Стараюся, стараюся. Ну, ну, напевно. Бабо. Ставивши зненацька. Як от червена ружа. Ви знайшли? Софійка, будемо її чути в студії того року. Сподіваюся, вона мала бути вже готова, але ми не встигли зразу зробити. Ти її награєш в студіо, так? А на сцені можна заспівати. Ні, мається на увазі, я зараз роблю музичний подклад від неї. Ага. Щоб можна було і танцювати, і так. Просто не встигли доробити. Концертний варіант, подачі концертний. Там є гроші, дай мені там. Мамо, як ви співали? Червену ружу. Співали «Червена ружа трояка, мала я мужа пияка». А як співаєте? Не знам, я не можу. Мала я мужа. Давайте, давайте. Не роби, не пиє, прийде додому, не пиє. Червена ружа трояка, моя мужа, мужа я мала, мала я мужа пияка, він нич не робить, тілько п'є, він нич не робить, але п'є. Прийде додому, додому прийде, прийде додому, жену б'є. Додому прийде, прийде додому, додому прийде, жену б'є. Не бий ня, муже, не карай, не бий ня, муже, не карай, лишу ти діти, діти ти лишу, а сама піду за Дунай. Лишу ти діти. Видів коня і шмати на калапчку. И калапчок пирка. Знала я. А што, вы не знаєте? А вы розкажіть ту саму пісню, вы скажіть ту саму пісню, яку щойно співали, але так, як вы то говорили колись. Як говорили, не вы співаєте, не говорите. Чекай, ще сяти. Нам я ще не можем сяти. Заграй. Тихо, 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 тихо. На піщалці, Значить, под вербову шкорку. Так танцовати, аж под арбочкорку. Заграв Джурі на піщалки під вербову шкорку, то так ся рецитовало. А й так танцовав аж под арбочкорку. А тераз, ні, ну чекай, ще не знаю. Пред нашима дверми явор засадзени, а на тим яворе Тащок премилєни. Шпивай, Ташку, шпивай. И я би шпивала, приду глас, на конєц валала. Зиду ше нам гласи, на конєц валала. На конєц валала, рика ше розляла и далєй нє знам. Два голуби шедза. А вы заспівайте, скажіть ту саму «Червена ружа», але так, як вы то говорите. Так, як вы. Як вы. Як вы гуторили? Червена ружа, Червена ружа, гей, трояка, мала я мужа пияка, бо нїч нє роби, лєм пиє, придзе додому, мнє биє. Так. Нє бий мужу. Далєй. Нє карай. Нє карай, бо це охабим, бо це зохабим, а сама пойдем за Дунай. А кед? На ладжу ше дала. А кед на ладжу ше дала, білу хусточку махала. Враче ти, жено. Враче ти, жено, додому, бо дзеци плачу за тобу. Та, але мова, ну, слова инши. Ище раз. Значи, Мой панє, дзе ти идзеш? До Кракова, мой панє. Цо там робя панове? Бию кури по дворе. Шлєпи циган коня кує, а з батожком пошмиґує. Шмиґ, биг, а ти тати вон. Так, то так дзеци зме. То цекаве, же шпиваю до Краковє. Гей, у Кракове, гей. А заспівай. То зме, то рецитованє було дзецинске, так, гей. У школи. У школи. Гей, ище теди о Кракове я чула. Мама ту ишла до школи. Гей, до школи. Ту була руска школа. Гей, гей. А шпивати о валале и о Кракове, то так десь зме знали, же то було так якби зо Словенска. Та то було в царській Росії, коли Польща була під Росією, то з тих часів, видно, збереглося. Польща була під Австрією, Галичина під Австрією. Заграй Джури на пищалки под вербову шкорку, так танцовал, аж подар бочкорку. Міст. Перед мостом направо. А што то таки бочкорка? Ципела, бочкора, бочкора. То пака. Біля сала. То так, то Добре, идете направо, десь 10 метри, там є пака. А, підошва. Там вони були. То кед на полю ишли бочкори. Бочкори. Подар бочкори. И то рецитация. Сава центр. Сава центр. А так, знали ми то дівчата. А да, перша була матка, кед ту ше основала, ище дакеди, за време войни, зме мали грушку дзешка. То шпиванка. Пойдем на ню нєшка. Назбивам, натрешем, милому однєшем. А кед би я знала же мой мили служи, та би му однєсла конар билей ружи. То було за време войни, ми дівчата шпивали, а хлапци нам були у войску. Була война. Гей, война. Друга світова война. А ми, и вецка кед ше руска матка ту основала, то перша шпиванка им була тота. Гей, гей. Знали, гварим, я так. Чи ти шпиванки ви мате в голові, чи мате десь записане штоси таке? У глави, є записане. То ми дівчата таки були. 10-12 роки, та зме так подраже шпивали, вельо зме шпивали, а тераз нє шпиваю. Тераз... А нихто нє написав книжку о тих шпиванках? Є, я вам покажу. Так я то знам. А знам я ище вецей. Є книжка, ого. Добре. Треба сканувати и... Маме може библиотеку горе, але то... Буде книжка. Треба посканувати і вернути, а треба посканувати. До милей, і то, цо сом дала, кед сом ишла до милей, була то заря. Як і отец, така мац. Нє знам, то та нє добра, то та нє добра, нє знам тачно. Нє знам, забула. То да мой отец, то мой отец ма 87 роки. Вон би тераз, вон у Новим Саду. Вон шицко, вон памета. Вон памета ище кед таки мали бул у школи цо учел. Гей, памета историю барже, як то Богдан и Ярко. А ви маєте сканер тут? Так. 1989 рік. Значить, вони ж не будуть робити. Я вам до Свідника верну книжку, а й посканую до Свідника. Тому я не знаю. Я то ище, думаю, Пасмі, На якому сайті? Повідати од серця українського, руснацького, бо пред нами мами наші. Баби 83 роки маю. Єсус Марія, як у нас повідали на Лемківщині, наперед вам веце. Наперед вам веце, аби сте і на 100 років так виглядали шуні, як виглядате тераз. Поведзе, там ваші, то такі баби уж маю 83 роки. Но. Наші Лемкови тиж мають років купу. Але життя летить допереду, а чоловік ма хто буде щестя, як чує, же іще ма маму чи ма тата, чи жиють іще двоє коло нього. То я барз ся тішу, же мій приятель Богдан ма таку гарду маму. І така красота іще сусідка є. А я, Давиде, а дідо ма іще старий, та, О, і дякувати Богу, же іще є дідо. А вон лєм роби, а гвари, унук гвари, же кед вон умре, та му положи до кишенки гвозди і дрот. Вше роби, дротує, куцка, цошка оправя. Но, видите, який то є майстровитий наш нарід. Він цілий час штоси мусить робити і ся займувати, бо прийшов на землю не дармувати, а для життя. Моя жена мі цілий час повідать: «Коли будеш дашто робив?» Я кажу: «Я роблю головом». Вона: «Іди роб, бер сокиру, бер молоток, штоси роб, штоси ріж, забивай, майструй». Я кажу: «Не мам часу, бо мушу їхати до Богдана Віславського, до Сербії». Так ми гуториме йому, да нє роби, он гвари: «Муши ше робиц, треба робиц». То, гвари, розвияце ше, гвари, а нє шедзиц, гвари. То так, жеби барз не гадати, ми барз би было мило подаровати вам співанку нашу лемківську, руснацьку, «Під облачком». Знате таку? «Под облачком»? Гей, «Под облачком». І то сом знала. Чекай, як то «Под облачком»? Ми то заспіваєме. Чекай, док ше сетим. Знала. Ну, там ми заспіваєме зараз, так. Понятно, нашу. Одкіль є, мила, облачок. Я вірю. Не, не їдьте, іще послухайте. Вона іде кармить кури. А прийде веска. Свою тональність запровадить. Айде «Под облачком». Я гірко милий. Дала я. Сидить на нім пташок премилений. Слухай, мила, як той пташок співа, же з любости нич добре не бива, же з любости, же з любости нич добре не бива. А там кіоски і таксі. Любости є од Бога дар, а ци може нашептати, хоц би не хотів, то мусиш любити, хоц би не хотів, то маш терпіти. Добре. Чуєш, що ви не хотів, хоц би не хотів, Циганка давно ворожила, же ня здурить дівка чорнобрива, же не буду видів за ньом світа, аж проминуть мої младі літа. Аж проминуть, аж проминуть мої младі літа. Мила моя, ти покусо єдна. Любив я тя не раз і не два. Далась мені щастя напити. Мила моя, не мож без тя жити. Мила моя, мила моя, не мож без тя жити. Ніяк без тя жити. Жити. Аж хоч явір зеленіє. Космот мила, як днем вітер віє. Може, вирве його з коренями. Мила моя, што то буде з нами? Мила моя, мила моя, што то буде з нами? Ми його співали. Ми другим заспівали. Так, другим. З вами видіти. І знаме, же сте з роду Костельників, то нас барз тішить. Є в нас. Немало є. Значить, то всі пісні, то є лемківські. І русинські. Што, русинські? Ну, та лемківські, а як інакше? Ні, ну то є всі пісні. Ну, то вшытко руснацьке, русинське, то одно і то саме. Значить, лемки суть від 1900 року. До того часу звали ся русинами. І тут спускали ся. За 7 років младший. Де ти была вчера? Я приходив Не было тя дома. А я пішла, придумаю гуси. Хто мя любить, то ня взяти мусить. А я пішла, придумаю гуси. Хто мя любить, то ня взяти мусить. Але файні пісні. Софійо, хто тя любить, то тя взяти мусить. Старі баби. Ні, візьме той, від 8 до 10. Вони такі старі пісні співають. Виступають на концертах. Ага. Вони прийдуть до вас, там старі весільні пісні заспівають. Я де прийшли, то вони співають. А деякі остали у вас, думаю, там родича, Львові, котрі остали. Закінчили електротехніку. У Львові? Ну, а што робити? Міграція. Життя і перебування.